Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladan Media News Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Añára onora zetará maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot asé raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, beci perecani hoile beci perecanir sintar hóbor mor báiyain. Goto hailla 20 tarík din giyói de, híba de giyói de goto rait ibár maze Butidongor hárir maze, hás gorí Butidongor townor maze Mog bagi ókkole ar de Mog ókkole 450 gór Musolman Rohingya ókkolor gór furai di félaiye buli hóboror maze uçí aiccé. Adot lekí diyé 450 gór furai di félaiye. Goto hailla 20 tarík din giyói de ibá de goto rait giyói de ibár maze. Butidongor town 450 gór óile ére kessú nái. Musolmanor ére kessú nái ar. Iín hone goijjé? Mog bagiye ar de Moge. Beci perecani hoile beci perecani, beci sintar hóbor mor báiyain. Afsus uáñr lagedde beci. Ze Moge 1942 óite cúru gorí Rohingyar loi ducmoni laiggé, Rohingyare tobah de borbad gorár maze ítara mocgul accíl. Ar endilla endilla plan ókkol banaiyé ítara. Rohingya Arkanor zominottú sáf gorí miti zagói fán, duniyar maze nam uddá Rohingya no táke fán. Ibá goijjé hone? Moge goijjé ar de goráiye, Bormar diyore. Borma hókumot accíl hísabe, Borma hókumotor bútore ítara góli, ítarar ekkán moksod bana, Arkanor zominottú Rohingya sáf gorí mitai felon. E ziníccán añára fura Rohingya koume zani baade yó, zani fari baade yó, kessú Rohingyar zanoiya kualai, buzoiya kualai, Rohingyar de asé elomdar kualai manúic iíne aijjó foijjonto Mog híinor sáñt der, ziín Rohingyar bafdadar dinna ducmon Mog. Iínor sáñt der de yián beci perecani lagedde. Óiye de dúr ói no faitto, goijjé de zulum edún gorí no faitto, zodi añára Rohingya koumor murubbi ókkol zodi sóiyi óito, giyói de zomanar gom goijjé de tái bái, gom goijjé de tara hotá hoóidde no. Beci bák dekí de iín bekkún murubbi ókkolor goltir zoriya Rohingya koum aijja de asé duniyar rasta rasta dorbodor ói giyé goi. Iín bekkún Rohingyar murubbi ókkolor goltir zoriya. Rohingya koume buzi no faillé yó, murubbi ókkole hámaha buzi faijjé. Buzi fari baade yó hítara hoóde Mog híinor sáñt diyé, aijja foijjonto sáñt der. E golti yiánor zoriya Moge edukkún Rohingyare zulum gorí faijjé ar de faredde. Mor báiyain, beci hoile beci afsus lage, wallahil azim. Kessú Rohingyar buzoiya de, kessú Rohingyar murubbi ókkol oinno oinno decor maze zaiyóre settle ói baade yó nizor Rohingyar koumor ham gorér buli hoiyóre, Rohingya koumor bálai, Rohingya koumor azadi, Rohingya koumor de asé muúmikkáre zindigi, oinno oinno uggúa koum Arkanor zobinor maze zendilla gorí guzara gorér, héndilla gorí guzara gorí fare de yián tara no sar. Rohingya uggúa koum, Rohingya koum hoiyóre Arkanor zobinor maze bosobas gorí dibar ítarattú erada uddá nái. Aññí dekí. Bekkín no, kessú murubbi ehón buzor maze aiccé, dekír, onorá yó dekór. Moge zulum gorédde yián de asé, Mog bagi ókkole zulum gorédde yián, ítara zubane yó hoór, ar ítara Twitterot, ehónot, Facebookot eçe eçe lekáleki gorédde onorá dekór. Héçe bútore aññí nam dóri duwá maincór. Uggúa óiye de Rune Selwing, Kune Selwing, ar uggúa óiye de Tong Insaf. Age zendilla goríbo gorók goi, aññí dekí de ehón ítara nizor zubane yó kerar gorér Moge, Mog bagi ókkole Rohingyare zulum gorédde yián, ítara nize nizor Twitterot, nize nizor Facebookot lekér de dekí. Onorá dekódde. Muúmikká Allaye ítarare hedayet gorók. Hókkanoré zani fariyóre hókkor sáñt diyóre nizor Rohingya mozlum koumor uore muúmikká ki gorá foribó de, ziníc yiánoré Allaye ítarare goríbolla toufik ata gorí dók. Ítara baade yó oinno oinno ziín koumor loi goddarai munafiki gorér, Allaye ítarare hedayet gorók. Kiyólla dekí de, onoráre buzá hondilla hoi no fari. Rohingya koum hoóde ibá sáf gorí Arkanor zominottú mitai félaibo Mog iíne. Honikka no, Mog iíne bana. Mog iíne. Arkanor zobinor maze hítara Rohingyare duñraiyóre Mogor dec hoi zodi tara banai fare, muúmikká har háyat har mout yián no zani, lekin aññí dekí de añár buzá mozin, Rohingya hoóde koum híba foila cúrur maze tara duniyattú mitai félaibo. No faillé yó kessú táibo de hínoré honókkan zinícor girós kuwalaite no dibo. Arkanor zobinot honókkan zinícor girós kuwalaite no dibo de ibá honnúa Mog. Erada híba loi beci deri óite ítara. Te Mok ókkole planning gorí aiccé de bazi ókkol. Israilor tamai, Filistinor tamai. Filistinor history zará hoói faron. 1952 óiti, 1952 or maze Israil ókkole Filistinor maze góliyoré zendilla hórkot gorí aijja foijjonto dehó. Filistinor hondilla goijjé, hondilla tobah de borbad gorí félaiye. Bilkul plan íba ei Mok iíne loi dóde. Mok Borma hókumot hísabe, tará dórmo uggwá hísabe. Mok Borma boni, Bormar bútore góli, ek dhákottu hókumotor enti, faárottú góli. Baade ar ek dhákottu Mogor maiyafuain ókkol, Bormar maiyafuain kuwalai, Borma biya gorí. Borma hókumotor dhoóñr dhoóñr hókumotor zimmadar ókkolor, mani zimmadar ókkolore biya diyóre Mogor maiyafuain, Borma kuwalai. Mogor bútore, Mok ókkol Bormar bútore góli. Ítara aijja Arkanor zominor maze hondilla hálot ókkol goijjé só. Zendilla yar age 1952 or maze Israile Filistinor maze goijjé hátta aijja foijjonto. Bilkul same to same. Hórkot íba, plan íba Moge loi, aijja Moge Arkanor maze óde óde Filistinor dóilla héng gorí zulum gorí, foila cúrur maze Rohingyare hótom gorí félaiye. Eddur maze Rohingya tobah borbad ói giyé goi. Rohingya zodi aijja foijjonto obuzar maze tái goi de, héndilla óile muúmikká Rohingya ar uçóni nai. Rohingya koum hoiyóre duniyar maze ar óni nai. Lekin wokto aijjó asé. Aijjó wokto asé. Rohingya zodi hókkore urai dite óile, hono dino, incállah, biiznillah, Allar modot loi hoidde, Moge zendilla goríbo goruk goi Moge, tarár plan in hono dino kamiyab no óibo, ganda plan in. Lekin añára Rohingya ókkolor hórkot dekíle de asé, horhora bátor dóilla zora zora, étolla hoidde. Moge Rohingya koumore Arkanor zominor maze hono dino muúmikká baci táke de híinore hono zinísor, hono propertyr malik bointo no dibo. Iín goijjé hone bekkún Moge. Yá gorór hone híino Moge. Aijja só. Bútidong hoódde town yián Mog bagi ókkolor kobzar maze goto giyé de May mac lóti tokoriban. Héçe Borma hókumot nai. Yá zedún zulum goijjé adde gorér. Goto rait, goto din giyé de 20 tarík íba óite giyé de rait íbar maze háro 400 Rohingya ókkolor gór fura di félaiye de. Ar fura di félaiye de hondilla gór? Cót cót bosór ókkol, mane cóta-cóti bosór Arkanor zominor maze házar bosór guzoijjé de héndilla maincór fuain sáindor gór ókkol. Rohingyar de asé beci furan furan. Endilla dhoóñr dhoóñr tuáñgor foicá ola maincór gór ókkol. Sai sai ítara fura di félaiye. Háro 400 gór fura di buli e hóbor maze uçí aiccé, adot añí fori sai. Buijjó né mor báin, goto hailla ek dinot adde raitor maze. Tóile muúmikká ítara aró goríbo endilla. Mongdor hári hóbor onna fúinno. Mongdor hári, Mongdor maze ítara Nakaka Ngagati íba kobza gorí baade Mongdor maze town, townor maze hodún gór tará fura di félaiye. Óde óde Mog ókkole. Buijjó né mor báin, ehóno Bútidong hálot beci óile beci bura. Bútidong no, fura Arkanor hálot yáttu aró beci bura. Te muúmikká aiyédde wokto maze yáttun aró bura óibo de, bála no óibo. Zodi Rohingya ettefak no óile. Ó báiyain, ó murubbi ókkol, age ziín goijjó goijjó, tuáñra aijja foijjonto ziín gorór, muúmikká héndilla ar no goijjó bazi ókkol, koumore onorá nize no goillé yó, ettefak edde unity óiyoré Allah taala nobi hoóide torikar uore aiyóre nizor hókolla buli juddojuhad goittó, onorá abas do. Kom se kom Allar dórat óile basi faribá. Kiyólla Rohingyar hálot muúmikká beci hóraf dekír, beci bura dekír, étolla hoóir. Mor báiyain, añí aró mottor hoóir, Rohingya murubbi ókkol zará baár kúlo zaiyóre settle óiyo, ziín tuáñra yar age Rohingyar koumor mani ham gorór hoiyóre golot golot ham ókkol gorónor zoriya Rohingya aijja foijjonto eddur dukót foijjé. Tobah de borbad óiye goi, muúmikká héndilla golti ar no goijjó bazi ókkol. Onorá to settle óiye goi, onorá to Arkanor zominor maze ar honodino no zaiba. Lekin Arkanor zominor maze ador muhábbot Arkanor zomin dóri raké de Rohingya hodún asé de, ítarar beci bura hálot óibo age zaiyóre. Étolla hoóidde bazi ókkol, ettefak unity onorá óibar dawot do, ar onorá nize no goillé yó nizor koumore dawot do. Onorá ettefak edde unity ói nizor hókolla buliyóre Allah taala nobi hoóide torikar uore aiyóre onorá juddojuhad goró nizor hókolla, nizor azadilla. En hoiyóre koumore dawot do bazi ókkol. Kom se kom Allar dórat óile basi faribá. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.